Tiap na pengajian peutrang, nyoe nyang na na HP, tiap na pengajian meusti peutrang, geupeugah judul biasa nan peutrang. Nyan geu-like, share, and sekrangset. Ya kan? Ha. Geubagikan. Watée na pengajian peutrang, kadang geuseumeubeuet lé Abi Baidawi, kadang geuseumeubeuet lé Abi laén, kadang geuseumeubeuet lé Haji Royani, meusti soe-soe nyang seumeubeuet bagikan laju hana peue-peue. Insya Allah peutrang nyan akan menerangi bumi selama hayat masih dikandung badan dan óh lheueh tawoe bak Allah beujeuet keu amai jariah. Mulia para pengurus teras peutrang. Na tom deungoe peutrang? Tom kah? Peutrang adalah saboh wadah di mana wadah itu mengadakan pengajian di bidang online dan kegiatan sosial lainnya yang menyangkut dengan keagamaan, yang di dalamnya mungkin na item-item tertentu yang geupeubuet lé peutrang. Nyoe dalam hal nyoe yaitu Abi Baidawi, gurée geutanyoe bersama, sahabat ulôn tuan, nyoe bahagian daripada peutrang dan Abu Peurlak dan Abu nyang ka di Peurlak, di na Abu Peurlak dan Abu Peunarôn dan gurée-gurée laén bandum. Terima kasih banyak, semoga peutrang itu semakin terang. Ha? Peutrang itu semakin terang, jangan cuma di Aceh Timur dan Aceh, tapi mendunia. Ya, maka jih tiap na pengajian peutrang, nyoe nyang na na HP, tiap na pengajian meusti peutrang, geupeugah judul biasa nan peutrang. Nyan geu-like, share, and sekrangset. Ya kan? Ha. Geubagikan. Watée na pengajian peutrang, kadang geuseumeubeuet lé Abi Baidawi, kadang geuseumeubeuet lé Abi laén, kadang geuseumeubeuet lé Haji Royani, meusti soe-soe nyang seumeubeuet bagikan laju hana peue-peue. Insya Allah peutrang nyan akan menerangi bumi selama hayat masih dikandung badan dan óh lheueh tawoe bak Allah beujeuet keu amai jariah. Yang terhormat, yang mulia para guru-guru inong. Na guru inong inoe? Alhamdulillah, anda harus istiqamah. Istiqamah dalam mendidik anak negeri, anak bangsa, para calon-calon umi ke depan. Jangan takut untuk dibully, ya. Jangan takut untuk dijadikan manusia yang tidak ada arti keu lé gob. Hana nyan, manusia teungku cit ureuëng na harapan mandum. Nyang teungku-teungku neukalon nyang ka duek-duek deh ka cukôp gleh-gleh teungku nyang peureté jak beuet awai, nyang peureté tagun sarimi awai nyan. Nah, awai sarimi geupajoh ngon boh manok sagai, lawét nyoe manok-manok ka geupajoh. Boh cit ka leubeh. Ai boh manok. Ha, peureté pajoh boh manok awai nyan. Ha, jinoe peureté pajoh sie manok rayeuk ha. Pakon? Karena geutem jaga agama Allah. Meunyoe tanyoe tatem jaga agama Allah, Allah neubi gaji keu geutanyoe. Karena geukheun lé ureuëng Aceh, keureuja bak Allah, keureuja bak Nabi, gaji bak Allah. Neuyakin Tuhan, beurangkapat meunyoe tatem jak seumeubeuet na raseuki geubi lé Tuhan. Tapi bék taharab keu raseuki kon. Na teungku nyang geuseumeubeuet uroe malam tapi susah geuh, tapi susah geuh. Uroe malam susah sabe-sabe peugah peudeh na teungku lagée nyan. Pakon? Berarti ada konslek rayeuk di sinoe. Uroe malam kadang-kadang geubeuet treb, teuh geuwoe u gampông. Jingui yue jih. Dipike na ngon yue. Ka. Na teungku nyang treb geujak beuet dayah geuwoe u gampông, teutapi kadang teutrok gampông hana meu-udeb pih. Teuh kon tapeureulée dihoreumat lé gob kon. Keupeue dihoreumat lé gob, tanyoe nyang peunteng nilai jih bak Allah. Tapi na teungku nyang geuwoe dari pesantren kadang-kadang keucruon hai boh di gampông. Nyang na paké saja ngon gob. Ngon teungku nyoe pok, ngon teungku jéh pok, ngon teungku jéh pok. Salah teungku jéh, hana beutôi teungku jéh. Nyang beutôi sigoe nyan. Na teungku lagée nyan jih. Nyoe mungkin ada kesalahan di kutika niat menuntut ilmu atau tindakan di kutika beliau berada di majelis ilmu di kutika masih menuntut ilmu. Lôn ka lôn peugah bak droeneuh. Lam udeb nyoe, kon semata-mata taandalkan keupandaian lam udeb kon. Carông nyan beurangkasoe jeuet. Nyoe dayah inoe meunyoe hafai bait Alfiah, urusan dayah inoe kon, kon tawoe gampông kon. Watée woe gampông saban yum antara ureuëng hafai bait Alfiah 500 boh ngon peureuté hafai 16 boh sagai. Saban yum. Bèk na kira droeneuh sinoe ka ramé ka bait Alfiah rot likot jeuet balek meunoe jeuet hafai, trok gampông jak tueng han tée. Kiyoh di sampéng rumoh teungku laén peusijuek. Teuta teubiet beungoh kai peusijuek kiyoh gob di sampéng rumoh tanyoe. Lé teungku laén, lé gampông laén. Bagah-bagah tatamong dalam kon. Bèk neujak pike, bèk neujak ukuran nyan ureuëng nyoe kon. Kon ukuran carông jih, ukuran akhlak, ukuran komunikasi ngon gurée, ukuran hana brok até manusia nyan barô nyang jeuet keu ureuëng. Kadang-kadang tatawoe gampông, kadang i dayah kon ka brok até, i dayah kon ka peukorok até, i dayah kon ka peungaco até. Teutrok gampông adoh tapeugah gob salah sabe, teungku khatib salah, teungku imum salah, teungku geuchik salah, gob hana teuhoreumat. Jaroe gob cukôp ya tacôm, takot itreun iéleumé keu gob. Meuseujid tanyoe teuma. Cukôp ya tacôm. Nyoe payah geujaga lé teungku kadang-kadang seumasa di pesantren, baik teungku manyak atau teungku nyang ka tuha di yup lôn bacut. Meunyoe yup lôn kupeugah lôn, karena tanyoe gampông anda akan menghadapi manusia-manusia yang di luar prediksi perkiraan teungku kon. Meunyoe i dayah jeuet taseupot laju aneuk miet aneuk inong, batat taseupot laju taseuet laju ie aneuk hana tem jak beuet inoe tatijik ju bak punyueng aneuk miet pih rukok inoe tayue pajoh ju puténg-puténg. Jeuet inoe i dayah, meunyoe i gampông hase. Ban peugah nyang hana-hana jak beuet nyang pane iblih mandum. Keuneuk droeneuh keunoe, droeneuh iblih teungku hai. Keu geugok iblih. Cit droeneuh teungku iblih. Nyang hana neuwoe droeneuh aman dari gampông, aman dari gampông kamoe. Teutrok droeneuh gét trok jén. Ikeu deo. Ampu talawan lo. Hase teungku. Karena lam gampông nyan juga ureuëng-ureuëng meuileumé. Lam gampông nyan juga ureuëng tuha. Lam gampông nyan juga ureuëng na pengertian terhadap agama. Hanjeuet kasa-kasa, hanjeuet. Nyoe teungku-teungku nyang ban-ban woe pesantren nyang adak pih ka jeuet keu gurée teutrok gampông bèk neujak gantoe teungku imum droeneuh, maté neuh. Bèk neujak gantoe, bèk neujak gantoe imum lasah lé droeneuh, kreueh neuh. Neuduek aju ilée neuh alami aju ilée bacut-bacut neuh peureu-reu. Ijih teungku ka lagée ureuëng agée cicém ujeuen jak keumeukueb lam trieng. Hanjeuet teuka tajam-tajam keunoe mata teuh. Bacut-bacut, hanjeuet dari panyang aju gung tatreng keunan. Mata teukeunong. Kiban cit jih lagée Jawa jih. Kleng, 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 kleng. Mata keudeh, jaroe keudeh. Cit lagée nyan jih. Mah hase kreueh teuh. Ngon ureuëng inong ka lagée nyan cit. Baik keu lé ureuëng inong beurakapom nyan na seuôt. Maté neuh. Ureuëng inong cit ureuëng pép-pép. Ureuëng inong ureuëng pép-pép. Ban hana tabi péng geujak bloe ayam penyet, ka peugah seulama ngon droeneuh hana bahagia aku meukawen. Padahai ayam penyet hana tabi péng. Ayam penyet ka 20 ribèe taka. Tapi geukheun lé ureuëng inong geutimplak seulama ngon droeneuh hana bahagia aku meukawen. Hana peue pih rukam meukawen ngon droeneuh keuh. Takam daleh aju-aju. Nyang meukawen ngon droeneuh kalon meukawen ngon droeneuh hana paih di makon, di makon droeneuh jodoh kon na awak laén nyang galak keu lôn ureuëng nyan di makon ngon droeneuh. Sangku meunyoe kumeukawen laén lôn meunyoe awak laén jodoh ku aneuk-aneuk ku göt. Ah, jih sigaman putéh jih, kuneng jih sang meunyoe na aneuk hi-hi kulét boh limo luen-luen. Ai peugah bak tanyoe, ikeu beulakoi. Nyoe ka roh ngon droeneuh, lakoe-lakoe itam. Nyang aneuk-aneuk gét kulét boh salak. Ikeu dia, ikeu lé inong tu. Tanyoe agam meunyoe ikeu lé inong nyan harôh peuklo-klo droe. Bèk taseuôt laju. Harôh klo-klo droe tanyoe bacut. Apui-apui punyueng nyoe. Bak prah neudeungoe, bèk teungangak-teungangak. Orang perempuan itu butuh dihargai, butuh dikasihi. Ya ndak engke? Butuh dihargai, butuh disayangi. Butuh duit yang warna-warna merah atau hijau. Kan? Kalau cuma mengandalkan duit cap parang, Anda akan binasa. Péng cap parang tapeulikak, jangankan pula inong droe tilakée lét. Meunyoe ureuëng agam harôh mita péng beuleu bacut, beuna péng bacut, dak gak beubeuk kubu bèk geubloe pakèt ilée. Wah, rumoh péng. Nyoe lagu cinta, tapeugah lôn cinta gata, adik. Sesuai péng cap parang. Ndak ada cinta-cinta. Mana cinta? Ndak ada cinta-cinta. Kau buang sana ke laut, kau ke laut.